¿Quién diría que? ¿Quién diría lo recorrido, la amplitud de miras, el perdón, el recuento de heladas? ¿Quién diría los dos, la comprensión, la raíz convertida en rama? ¿Quién diría que aprenderíamos a sonreírle a la primavera, a la ligereza de los sinónimos, la calma en la transparencia del río que dejó de ahogar los suspiros, la condena, el miedo que desfigura la geografía familiar de las postales? ¿Quién? ¿Quién diría que atravesaríamos la franqueza de la neblina para vislumbrar lo circular de las estaciones? ¿Que convertiríamos en rosales los nudos de espinos de la garganta? ¿Quién? ¿Quién diría que aprenderíamos nuevos alfabetos, la probabilidad de la dicción, a mirarnos sin compasión y con cordura, con la delicadeza del cariño que rompe muros, destruye convenciones, derrumba los prejuicios que ensombrecen la vida en ese escupitajo lapidario, y las consignas en el pecho y las ideas en llamas como los lemas arrojados desde el acantilado? ¿Quién? ¿Quién diría que la vida, que los amaneceres, que brindar, que aprenderíamos a escuchar al rumor que duele y señala, a la ventisca que azota y revuelve, las entonaciones, las creencias aferradas al antebrazo, a los símbolos de la pertenencia? ¿Quién? ¿Quién predijo que la brújula invertida, que dar pasos es saber llegar, que mirar no es lo mismo que recordar, que acariciaríamos como gatos acurrucados en la barriga la contemplación del salón? Que querer es esa llave que aprieta a ese retorno que nunca dejó de irse ni de renegar. Que remover la tierra es reordenar las palabras, aprender a construir esos cimientos de un hogar que es un nuevo dialecto, ese bosque furtivo y fugitivo, la fuga de esos pasos que no encontraron restos de sombras. ¿Quién? ¿Quién diría que todo esto, que la vida, no fuera ni condena, ni tortura, ni salmo apesadumbrado? ¿Quién diría que libres seríamos lo que quisiéramos ser? ¿Quién diría que tú, quién, yo, nadie, salvo nosotros? Gabón, buenas noches, Madrid. Es un verdadero placer estar aquí.
cogimos un puñado de tierra para deshacerla en el polvo del recuerdo que no llegó a cimentar los años de escasez. Solo heredamos las estampas, la suciedad de los platos, algunas imágenes sin luz ni movimiento, lo sombrío bajo la abducción del rosario. La fortificación del pasado no fue suficiente. Los muros eran frescos de barro. Quedó el legado de la tierra por arar. La corriente del río engulló el aullido de la procedencia compartida. El viento del norte, ese hilo fino que enlaza fonemas ininteligibles, cosió las ramas sin hojas, todas las consignas que no aprendimos a tiempo. Aprendimos que querer era la distancia que marcaba la inflexión de ese carnero en el silencio compartido de la complicidad asimilada por la proyección de una pertenencia. Txoriari, egan egiten utzi behar zaio. Al pájaro hay que dejarlo volar. El olvido no puede deshacer esas palabras que dividen la distancia entre la niebla y la llanura. Los recuerdos y ese eco infantil de verano. La alineación de esos nuevos pastos y las vistas de antenas en el refugio de la hostilidad. Hay guaridas que cicatrizan desde la fragilidad de la distancia. En ese espacio del silencio, la distancia es una ausencia que fortalece, porque el cariño es circular, la gratitud una palabra convertida en lecho de paja. Muchas gracias. Es un lujo estar en el Festival Eñe. Muchas gracias a Sergio del Molino y al Círculo de Bellas Artes. Recordar. Es la palma de tu mano sobre mi cara. El dibujo de tu sonrisa en el atardecer del cariño. Recordar es mirar al mismo lugar en ese mismo instante. Recordar es la improvisación, ese bocadillo de chorizo en la cena de Nochebuena en Disneyland. Recordar es Madrid, todo lo que hemos construido con edificaciones de naipes. El naranja, 6 feet under, las chapas de colores.
recordar es mi niño, guagua, papa, boliche, guachinche. Recordar es que destrozara Purple Rain en un vietnamita a altas horas de un verano en Berlín y la carcajada de Izaskun. Recordar son las exposiciones del Museo Berardo en Lisboa y sus atardeceres. La primera vez que nos conocimos en el número 44 de la Gran Vía. Con el dinero que te quedaba, me regalaste el disco Silabario de Pauline en la playa. Las señales, casualidades y Jesús Quintero. El faro de Lisboa y una llamada. Tú solo tenías dinero para llegar a Madrid. Recordar es Azulito o cantar con la ventanilla abierta Telma y Luis de Javier Álvarez, Vacaciones de Carlos Berlanga o Trigo Limpio de La Buena Vida. Recordar son los sobres ilustrados, los faros, el atardecer en la punta de Gijón, las traducciones de las letras de Rufus Wainwright. Recordar es poder trazar todo aquello que abrimos a nuestro paso. Recordar que juntos hacemos camino hasta ese horizonte claro donde la felicidad del sosiego nos reclamará siempre. Yo también escondo esa jaula de grillos cerrada con la llave de madera en este corazón de deshielo. Yo también reflejo en la mirada las convicciones de dudosa susceptibilidad en el iris. Mapamundi. Bola terráquea en la que aguardan su momento de reencuentro todas aquellas personas que encontraron su razón para proyectarse. Yo también me escondo bajo esas capas de piel que he ido cosiendo en esas tardes lluviosas de otoño, cuando lamer acurrucado con la delicadeza del gato también significaba calmar esas heridas creadas a contratiempo, designio, destino y deshielo.
Yo también pinté desde preescolar ese escudo que me protegía de los rayos intempestivos, de las espadas de madera afiladas a contraluz, de los vocablos esgrimidos desde la pestilencia que convierte la palabra dichosa en putrefacción, la vida en motivos arrojadizos y endémicos, en la yugular de la castración, de ese unicejo que vocifera desde la distorsión de los bafles altisonantes. Yo también aprendí que desde la ingenuidad de la redondez de aquel prisma, que no existía ese temor al acecho del precipicio sin retorno, ese reclamo de la frontera de la conciencia, ese sabor de la palabra tragada que aúlla en la contingencia del habla, que debía enroscarme con la precisión de ese erizo para que no crucificaran la pronunciación atrofiada del empeine, proclive a resbalarse con la tierra convertida en barro. Porque yo también, cuando tiemblo, a veces me convierto en rama. Porque yo también, cuando recuerdo, camino con la delicadeza de la ardilla, para que no sepan hacia dónde, de qué manera. Yo también soy viento, la ondulación del aire. Yo también soy tierra, refugio, canto libre del pájaro. Yo también abrazo su articulación. Yo también sintonizo a deshoras el dial del temblor. Yo también lloro con la transmigración de los hurones. Porque yo también, como tú. Escribir. Escribir sobre la corteza del árbol. Huida. Añoranza. Retorno. Sobre la explosión de colores de este otoño en el valle. El reflejo del paisaje de hojas en ese iris que brilla como la tierra y su raíz. Gota del rocío en el amanecer. Escribir. Escribir sobre los escondrijos del bosque y sus secretos. Patria. Mirlo. Cesta, sudor. Escribir tierra, cielo,
camino. Escribir miedo, sus portillos. Escribir mano, fuego, cariño, despedida. Escribir la libertad del campo, su disposición. Escribir a través de la ventana. Escribir, escribir vencejo, pastor, ladrido, mus. Escribir vida. Escribir sueño. Escribir después de la muerte. Escribir, escribir siempre a través de este paisaje. Muchas gracias. Tengo la suerte de poder presentaros ahora la parte que quiere presentaros Zuri Negrín. Surge de su proyecto de libro de poesía pop, que va más allá de ese formato libro, y gracias a ello ha compuesto canciones que nos va a ofrecer hoy. Y creíamos que era un lugar estupendo para que podamos disfrutar, porque se supone que en unas semanas lo publicará la editorial Pretextos. Os dejo con Zuri Negrín ahora. Escaparon de sus jaulas para poder pensar. Las aves necesitan espacio. El rostro del lenguaje rezó a su virgen con la mirada de la tristeza que enlaza fronteras. El rezo es la cadena de una vida. El canto de los gestos de abandono en un pueblo sin patria ni bandera que solo intenta subsistir y vivir una existencia sin márgenes ni barreras. Tan solo un laberinto de valores. Las jaulas abiertas, derruidas por la humedad, secan las ánimas de las civilizaciones con la melodía intermitente de la plegaria que busca ansiosa el abrazo del gesto humano. Las jaulas abiertas, derruidas por la humedad, secan las ánimas de las civilizaciones con la melodía intermitente de la plegaria que busca ansiosa el abrazo del gesto humano. No existe. No existe. No existe violencia en la fricción del árbol, ni terror en el contacto de la piel con la hierba fresca mientras amanece, mientras
tan solo gestos. Pasos. Fechas señaladas en el gesto cansado de los supervivientes. Fechas señaladas en el gesto cansado de los supervivientes. Fechas señaladas en el gesto cansado de los supervivientes. Los cuellos marcados por el rodillo del reencuentro en orillas donde la desolación llora su ausencia. Las jaulas desmoronándose ya solo podrán ser reliquias de una tempestad superada. Las jaulas, los cuellos, gestos, pasos, fechas señaladas, jaulas, cuellos, apocalipsis. El balanceo del hundimiento es el eco de la pérdida. El orden nunca es permanente cuando se agota el equilibrio. El mobiliario solo es un escenario de ficción. Cuando lo novedoso se vuelve basura, es el tiempo el que vence, es el tiempo el que vence. Cuando nos saluda la muerte, es el tiempo el que vence, es el tiempo el que vence, es el tiempo el que vence. Cuando lo novedoso se vuelve basura, es el tiempo el que vence. Es el tiempo el que vence. Cuando nos saluda la muerte, es el tiempo el que vence. Es el tiempo el que vence. Cuando ya nada, ni el espacio ni la música, ni una mirada puede escapar a la oscuridad. Puede escapar. Cuando ya nada, ni el espacio ni la música, ni una mirada puede escapar a la oscuridad. Puede escapar a la oscuridad. Puede escapar. Cuando ya nada, ni el espacio ni la música, ni una mirada puede escapar a la oscuridad. Puede escapar. Cuando ya nada, ni
ni el espacio, ni la música, ni una mirada puede escapar a la oscuridad. Puede escapar cuando ya nada, ni el espacio, ni la música, ni una mirada puede escapar a la oscuridad. Puede escapar cuando ya nada, ni el espacio, ni la música, ni una mirada puede escapar a la oscuridad. Puede escapar cuando ya nada, ni el espacio, ni la música, ni una mirada puede escapar a la oscuridad. Puede escapar cuando ya nada, ni el espacio, ni la música, ni una mirada puede escapar a la oscuridad. Puede escapar cuando ya nada, ni el espacio, ni la música, ni una mirada puede escapar a la oscuridad. Puede escapar a la oscuridad. Puede escapar. Gracias. El siguiente poema forma parte del último libro que he publicado, que ha publicado la editorial Pretextos, y se la quiero dedicar a César. Tiene la cita de Marie-Louise Kasnitz, que dice que todos son intentos, tachaduras. La vida es un esbozo. Tinta, barro, claroscuro. La vida es curvatura, los charcos, el impulso, la incisión. La vida es renuncia, los apeaderos, esos túneles, tener que esquivar agujeros. Porque la vida es ese garabato que prolonga su estancia de puño y letra. La vida es camino, sendero, retorno. La vida es suspiro. La flema que derrocó al hormigueo de los soldados de plomo. La vida es subsistencia. La permanencia de las consignas que arrebatamos a la finitud del tiempo. Porque la vida es celebración. Es esa mano tendida, la duda, el reencuentro, la madurez que otorga el talante reflexivo. La vida son todos esos meandros convertidos en sendas. La vida
son todas esas tachaduras que quedaron por escribir. Todo lo que escondimos, lo que no dijimos a tiempo. La verdad es que me gustaría agradecer especialmente tanto a Rosario, mi madre, como a Pachi, mi padre, por animarse a estar hoy aquí, como a muchos eventos que hemos podido realizar en algunos lugares, ¿no? La verdad es que es una suerte que se animen siempre que nos llamen. Lo efímero de las almas convertidas en suave ceniza. Humo que no ruge bajo la neblina. Musgo en las grietas de las paredes donde jugábamos a pelota. Sirimiri en los pétalos de incertidumbre de ese castaño que desprendió su propio erizo. Apertura de los pinchos quemados en ese tambor de la abuela. Cesta a la espera de la culpabilidad adquirida por los 10 dedos curtidos en hachazos y ampollas. Cencerro de la única oveja tumbada sin esquilar. Cuervo que sobrevuela la vida, la ventana abierta. El coche que pisa la raya continua, charco en el andén. Los ramos que recuerdan ese día concreto en el que los jóvenes del pueblo valoraron la importancia de sus vidas al colisionar ese coche contra el castaño. Aún hoy, la grieta es visible en las formas que adquieren las gotas sobre el asfalto. Ese dolor en la corteza que no se cierra. Ese impacto frontal que recuerdan las motas de ceniza. Atraviesan la ventana abierta, la distancia entre la oveja y ese cuervo. El neumático y la raya continua, la gota y el asfalto, deshaciéndose en esa ausencia sin límites del cielo, mar blanco, sin instantes ni recuerdos. Muchas gracias. Y para ir finalizando con esta lectura, voy a leer un poema que muy pocas veces he leído y que valoramos que hoy era el día. Campanas, cuervo, féretro, 543 pasos, cementerio, agujero, tierra, pétalos, pisadas, viento, rama, piar, mejilla, lechal.
paño, rendija húmedo, cantina, leche fresca, cae como ríos, nubes plomizas, cuesta abajo. Cubre manto sangre nuestros días, clemencia, redención, súplica, murmullo celestial, memoria, novena, estaca, antebrazo, crucifixión. Canción de cuna, pasos acompasados, huella sin sombra, clamor, cielo, espora, mandamiento, helecho, intestinos, sudoración, latidos, franjas idiomáticas, alambrada, colibrí, paloma, canta libre, paloma, paz, paloma, fe, polvo, estrella fugaz, memoria colectiva, disidencia, refugio, destierro, flor, mano, abrazo, palabra, memoria, olvido, puente, atravesar, saber cuál, el otro lado, saber dónde, cómo mirar, portería, atrio, chubasquero, chabola, retiro, guarida, inflexión, musgo, memoria, retorno, valle, pastor, cánticos, brindis, sendrino, madeja, hacha, bosque, guarida, frontera, niebla, espesura, contraventana, vela, bendición, cordero, mugir, feria, estela lunar, arado, magicismo, razón de ser, calendario pagano, derrama, orificios, simbologías, relincho, portillos, punto de partida, sabia, corazón, cielo, rúbrica, llamas que no arden, alambradas, anudan, solsticios, llamas que no arden, alambradas, anudan, solsticios. Llamas que no arden, alambradas, anudan, solsticios. Creyeron el uno en el otro. En los inicios de los años 80 comenzaron a llegar embarazadas al altar, que hoy en día posiblemente no lo haría. Compraron un libro de nombres vascos. Ella se cayó redonda en la misa mayor. Él, en el registro civil, el funcionario con la raya al lado le respondió que mi nombre era judío, que si estaba seguro de su elección. Mantuvo durante meses ese secreto en silencio. Que el nombre es sin H. Así era, significa comienzo. Él llegó al día de la boda con el ojo derecho amoratado. Aprendí a hablar castellano con los programas infantiles de la televisión. El día anterior se le cayó encima una rama de un abeto en Irati. Durante años celebrábamos las Navidades los tres solos. Yo crecí con un hacha pequeña a mi lado. Cuando era niño, levantaba piedras de madera. De los caseríos donde eran arrendatarios, bajaron a vivir a un piso con chimenea. Los fines de semana pasábamos días enteros en el monte. Aunque solo tuviéramos un día, él montaba la tienda de camping.
porque necesitabas sentir cerca a la naturaleza. Al finalizar el curso escolar, no callaba hasta que salíamos con la caravana enganchada al todoterreno. Nos despedíamos así para todo un verano, porque era la única manera en la que estábamos con él. Ha sido quien nos ha descubierto los lugares recónditos a los dos lados del Pirineo, quien depositó nuestra educación en manos de ella. Él me llevaba en el camión a cargar madera a través de pistas embarradas en esos días en los que la neblina deshacía el paisaje, ese mismo que forjaba nuestra manera de permanecer en este mundo. Entre bosques, riachuelos y montañas. Porque esa es nuestra guarida, el lugar al que volveremos siempre. Muchísimas gracias. Ha sido un placer. Nos queda el último poema para terminar con el evento de hoy y con el día de hoy. La verdad que ha sido un lujo estar aquí con vosotros y vosotras. Como otras tantas parejas, se conocieron en el extinguido Bordacho. Sala de fiestas a la que algunos jóvenes de la zona intentaron entrar con motosierras. De las rancheras y las canciones veraniegas de la temporada pasaron al house más machacón. Se entremezclaban el borreguismo bacala con el de los que bajaban de los caseríos y llegaron a destrozar el mobiliario. Las camisetas interiores eran utilizadas para las exhibiciones veraniegas de los pueblos de la comarca. El público en fila, apoyado en la pared del frontón. Verano de 1980. Dona María. Urroz. Pantalones azulados de la época. Vestidos con la ropa de domingo. Mi padre era el único aizkolari con barba. Apoyan las hachas en el hombro derecho. Siempre ha acompañado al cortador, ese ayudante que con un palo le indica dónde dirigir ese próximo golpe con el que atravesar la madera. Él no pasa un invierno sin organizar una puesta de hachas. La dignidad de la fuerza en el dinero en juego. En todas las fotografías reluce ese verdor del paisaje, los paseos por las montañas, Izpegi, Otxondo. No hubo frontón o plaza en el que no haya demostrado esa savia de la fuerza, en la que encontrara ese nudo de madera que se le resistiera. Pero aunque pusiera todo su empeño, no hubo hijo que mantuviera en vigor ese pulso de su savia, esa actitud
diaria, comunicativa y transmisora de este tipo de resistencia. Esta fortaleza de la dignidad rural, el recuerdo constante de aquella infancia, aquella vida entre pendientes en el caserío. Que no conocería a nadie que supiera más que él del mundo del hacha, que ha sido el profesor que muchos soñarían. Pero no compartíamos ese mismo sueño. Él simplemente cumplía con su deber. En la próxima ocasión que vuelva al pueblo, intentaré cortar un tronco. Él siempre me ha sujetado para que no me cayera antes de dar ese último golpe. Porque yo siempre he temido la caída.